សួស្តីប្រិមិត្តនៅក្នុងបណ្ដា YouTube ទាំងអស់ជួបជាមួយនឹងមេរៀនរបស់ខ្ញុំបន្តទៀតមេរៀនរបស់ខ្ញុំគឺមេរៀនទទួលទៅនឹង Microsoft Word 2016ហើយនិយាយទៅ Microsoft Word ហ្នឹងគឺមេរៀនវាស្រៀងស្រៀងគ្នាទៅក្នុងឆ្នាំវាគឺវាខុសគ្នាហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចជួយចុច Subscribe នៅ Channel របស់ខ្ញុំបាទផងហើយនឹងដាក់រូបបណ្ដឹងផងដើម្បីលើកទឹកចិត្តខ្ញុំធ្វើវីដេអូបន្តទៅទៀតហើយនៅក្នុងមេរៀនហ្នឹងគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាបានរៀនរួចហើយនៅមេរៀនដែលខ្ញុំបានរៀនតាំងពីដើមរហូតដល់មេរៀនទី7ហ្នឹងដូច្នេះអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចតាមដាននៅវីដេអូរបស់ខ្ញុំចាប់ពីទី1រហូតដល់ទី7ហ្នឹងលោកតាមគ្នាបានចេះឬក៏បានដឹងពីការរៀននៅក្នុង Microsoft Word បើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាមិនយល់ទេអ្នកទាំងអស់គ្នាអាច comment ក្នុងក្រោមមកខ្ញុំបាទនឹងរកឆ្លើយតបនៅពេលក្រោយโอเคឥឡូវយើងខែមុនយើងបានរៀនអំពី insert ហើយអញ្ចឹងយើងបន្តទៅមេរៀន insert បន្តទៀតខែមុនយើងបានរៀនអំពីសាបអំពី smart art អំពី chart អំពី header ហ្នឹងអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំបាននឹងរៀនអំពីកលែង word art អូខេ word art word art ហ្នឹងគឺជាសិល្បៈនៃការសរសេរអក្សរមួយឡើយខ្ញុំចុចលុយ word art នេះអ្នកអាចជ្រើសរើសបានតែខ្ញុំជ្រើសរើសយកពេលហ្នឹងណាយកទីធានមិនយកយើងវាយនេះឧទាហរណ៍ខ្ញុំវាយជាភាសាខ្មែរមកខ្ញុំដាក់រឿងព្រះថោងនាងនាគអូខេនាងអូខេព្រះថោងនាងនាគដល់ពេលយើងចេះយើងអាចទាញវាបានលុត្រាយើងដាក់សញ្ញាព្រួញហ្នឹងបើយើងដាក់សញ្ញានេះគឺអត់ទាញបានទាញបានបដូរទីតាំងវាទេបដូរទីកន្លែងវាបើយើងទាញអាសញ្ញាព្រួយហ្នឹងមុខក្រោយហ្នឹងគឺយើងអាចទាញបានព្រីកវាហើយវិញអូខេហើយយើងបើចង់ព្រួមវាតូចយើងចូលកន្លែង home មកយើងចូលកន្លែងនេះកន្លែងនេះមកយើងរៀនពីមុនយើងចុចមកវាតូចហើយហើយយើងចង់ធំវិញដាក់38ហ្នឹងមកអូខេដល់ហើយយើងកន្លែងនេះយើងពេលវាយរួចហើយគឺយើងអាចចុះ format បានណា format មកយើងអាចជ្រើសរើសយកនេះអាចជ្រើសវាយរួចអញ្ចឹងអាចជ្រើសយកណាបានដែរអាកន្លែងនេះគឺចាក់ពើនៅខាងក្នុងអូខេចាក់ពើនៅក្នុងហើយយើងចាក់ពើ PO ទៅពីកន្លែងនេះគឺsem color នឹងគឺមកចាក់ពើស្វាយអូខេអានេះដូចជាពើស្វាយនៅក្នុងអូខេអត់មែនទេត្រូវហើយណែពកហោបយកមកអានេះគឺពណ៌លឿងហ្នឹងពណ៌នឹងក្រៅពេលថាពណ៌ពត់ជំនាញគូសជំនាញហ្នឹងគឺពណ៌លឿងគេមកកន្លែងនេះគឺ effect ខ្លែងនេះគឺ take effect យើងអាចមាន shadow មាន reflection មានពាក cross មានពាក beware មានពាក 3D rotation នេះគឺយើងអាចបានឲ្យខ្ញុំចង់យក 3D ពិចិត្រវាមកយើងដាក់ layer 3D នោះចៃសញ្ញាព្រួញនេះយើងអាចជ្រើសរើសបានខ្ញុំបានខ្ញុំចង់យកអានេះអូខេអានេះអាចជិះកងអញ្ចឹងហើយខ្ញុំចង់ឲ្យវាយូរ្វេចឲ្យវាឆ្លោះមកក្រមតិចមកហ្នឹងទៅឆ្លោះក្រមទៀមក្រមតិចទៅគេរឿងបើថងទាំងស្បែកនេះឥឡូវនេះអាចវិលបានទៅហ្នឹងសញ្ញាព្រួយហ្នឹងវាដូចតែគ្នាមុនទេអត់មានអីវាខុសគ្នានឹងអាកន្លែង home ហ្នឹងទេនេះនេះវាដូចគ្នាហ្នឹងយើងអាចជ្រើសបានទៅគ្នានេះមានដូចគ្នាវាដូចគ្នាឡើយហ្នឹងឥឡូវយើងបន្តទៀតឥឡូវខ្ញុំមកចូលនៅកន្លែង insert ដដែលហើយយើងមកមើលពាក្យអានេះដូចជា sign nature signature line ហ្នឹងគឺវាចុចវាមកគឺប្រហែលនឹងវាយចាំមកគឺវាចេញមកអាសញ្ញានឹងអាកន្លែងនឹងលើ x អក្សរលើនឹងលើហ្នឹងប្រាប់យើងសញ្ញាដាក់ឈ្មោះក្រុមតែនេះវាខាត់ទេក្លែនេះគឺ time that
date and time ấy, cứ dương ai chơi rồi thay ta chúng chơi rồi thay thì đọc mùi khai cả nhà vì bọn nó thay ngày sau nữa thì đọc vì cả nhà vì bọn nó thay chơi biếm không ok vì chơi như thế thì ai chơi tôi viên tịch mà tôi viên tịch chụp bị hồ ngộ nhưng tôi viên nếu mình trong cách bị control control là so này control là so control chia mà so à được vùng cái chỗ à được sinh nhật vùng cái chỗ đấy mình vùng cái chỗ đấy là sinh nhật sinh nhật thế sinh nhật bị sinh nhật kia vậy đấy hay chơi chơi bia mối chơi mình chơi một nếng chơi bà ta chơi lục đi lục đi ăn lên thế à lấy như mình lấy sơ tới đấy chơi một chỗ lên à này Xuân nhanh chân biên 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 nhanh chân anh phải cùng bay mà hả được anh à tạm gì mà ok hãy cái này chúng ta chơi được bao nhiêu tiền thì chơi chơi mà anh cứ chụp môn giờ tất cứ giờ tôi xem nó chơi những cái đồ lên bàn đấy hay cái này tại chỗ này đâu hay cái này chúng ta chơi được tao là dùng chơi vô rước rề nhé cái này nhóm này lấy dùng pin cái này cứ dùng đặt buồn buồn nhóm máu này ok rực rỡ rực tp này rực buồn rực rỡ này rực tp này buồn này rực tp này buồn trong phim đó ha cái gì ai đồ bán này bán này phải bay sma năng command sma năng p by p h y bộ nâng d b đấy tạm về những anh quay bán này cứ dùng rapper nó không được chia đó bây giờ này cứ dùng chụp lại symbol nữa cứ dùng miền mò symbol này anh chơi lại những bài móc những miền tập luôn những chữ rồi chữ nào này cái này ở ta được chơi vô anh đi chuẩn bị insert mỗi món nhưng mưa việt không ít chèn nhé ở đó xong chuẩn bị mũi tiết ông anh rồi thâu nước muối insert hay chuẩn bị anh mũi tiết insert món lấy nhưng mưa cái việc gì cái này à mũi thì không phải thử nhưng đồ này chèn hay chuẩn bị insert tìm bỏ lòng tiết đồ vía vô này ok nhưng insert về món ok này treo này hãy những ai bị bia bàn đó những bị bia thùng thì mong sao một người xem bẹt của anh ấy thế này anh ấy cứ những ai đồ chặt bùa bàn được kia đấy ok chặt bùa lương nhé đặt chơi mò nhiều số bò lại được kia ok ta sẽ lấy bia đồ bàn ok thế này cứ chỉ symbol riêng pra thế chứ nó tự cứ pra nó càng crom pra thì chỉ nó chạy càng một chiếc nó pê thì chỉ càng người ta bảo với mũi cứ dùng dồn nó ngay mà pra đấy mà pra hay nó không cái này cứ cái này gì nhá đấy chạy cái một cái miệt chèn gì nhá này thì ảnh quay miệt tua sau khác bên đâu nằm ông bà định quay thi mũi quay thi mũi sorry vậy thì mùi với chân cài chân nhưng vậy âm với chân rụng mà nụ nhưng vậy vài với chân chân nhưng vậy e với chân này nhưng vậy f với chân mà đi nhưng vậy ơ hả
và chat sinh nhà này cứ bên đâu không cục tua sò nhưng quay xẹp nó phải chơi nhé nhưng quay chí phải chơi nhé nhưng quay chế phải chơi nhé nhưng quay khế phải chơi cá nhé nhưng quay s phải chơi mẹ này nhưng quay e phải chơi mẹ này nhưng quay sinh nhà cực bia phải chơi mẹ này nhưng quay sinh nhà quay lịch o phải chơi mẹ này phải chơi về về perkara tua sah nung ke rup anu ke pada je produk phone ni phone tax so ini phone ni ke via tua sah nung ke via nung load tetam perkara tua perkara rup ni ke load tetam tua sah nung ay ni pentai sengkan ke phone ni bawa min phone ni te ke je ambak ceng te ay phone nung ke tau je angle te orang nak kemai ban te ni lalu kalau insert material kalau ni sim bond ni kalau dekian dah yang mian ceran mian rup senyap ceran mian mian kita pandang tu yang mian tak ini tu yang mian sim bond ni dia ni mian ceran ni yang mian yang ada suruh dia terlalu mian ceran ni mian mian tapi jenis ni tua sok meja ni okay. Vì chỉ miền tàu xoa chân là xoa nâng tiền ảnh đi à xoa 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 thay ra tiền tàm ảnh giới tư khi tàm phép công tư là dân bờ đấy ok để xem ọc quân chân tùm đập cả tù xa ná hay đồ xanh chỉ miền tình ngon lúc tình ọc này comment đừng có mốc cho bạn anh sẽ tỏ nữa comment ọc để tỏ ọc này hay xong ọc quân chân tùm đập cả tù xa ná chúc nên nó bị đừng có tiền xong ọc quân xong nhập liền.